a leḥbab-nneɣ ɛzizen, s lferḥ d ameqqran ay d-nettuɣal dayem ad nkemmlet tikli lwaḥid nekkni yid-wen di tafat n Lmasiḥ. D ṣṣeḥ, d tabrat i kunwi, tabrat n lxir i d-yewwin lexbar n lxir i wulawen, i wakken ad yeqɛed lferḥ-nsen di ddunit, i wakken ad sɛun ṣṣber, xas tuɛer ddunit, ad sɛun akka tamusni belli Lmasiḥ Sidna Ɛisa i f-itteklen, netta yenna: "Ḥṣut akka, nekk ɣelbeɣ ddunit." Daymi ihi ad nkemmel leqraya deg wawal-is, ad nelli taktabt iqedsen, ad nkemmel leqraya ɣef wayen i d-yenna Sidna Ɛisa, ɣef wayen yuran fell-as. Atan amek yura. Yenna: "Win akken i ten-iṣeffan, lakk d widak yeṣfan." Yenna: "Uɣalen d wid i d-ikkan, amek? Uɣalen d wid i d-ikkan seg yiwen." Ikemmel yenna: "Daymi mačči d ara yessetḥiɣ yis-sen." Anɛam, ikemmel yenna: "Mačči d ara yessetḥi yis-sen, mačči d ara yessetḥi s watmaten-is." Akka i yura. Yenna, yessawal-asen atmaten-iw. Makken yenna: "Ya Baba Ṛebbi, aql-i ad xebbreɣ s yisem-ik, ad rnuɣ ad k-ḥemdeɣ di tlemmast anda i ttnejmaɛen." Ad ninit amin i wawal n Ssid n lxelq, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Dagi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, mi ara nkemmel ad nɛebber awal-is, xaṭer awal n Ssid-nneɣ Lmasiḥ, ifka-t-id i wakken ad t-nɛebber, i wakken ad nfekker fell-as, i wakken ad nefhem d acu i yebɣa ad aɣ-t-id-yini. Imi kullec, am wakken yura deg wawal n Ṛebbi, yenna kullec ixeddem s lxir. Iwumi? Kullec ixeddem s lxir i wid iḥemmlen Ṛebbi. S Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yefka-yaɣ-d ɣer wul leḥmala i s ara nḥemmel Sidi Ṛebbi. D ayen yeɛni ara ɣ-yeǧǧen, mi ara nɛebber tura awal-is, ad naf lxir-is anda yella i nekni. D acu i yenna? Yenna win akken i ten-iṣeffan, yeɛni sikked kan imeslayen ɣef Sidna Ɛisa, win akken i ten-iṣeffan, lakk d widak yeṣfan. Dagi, imi yefka-yaɣ-d yeɛni amek i tella tdukli gar win yettṣeffin lakk d wid yeṣfan. Ad ken-id-smektiɣ a leḥbab-nneɣ ɛzizen belli Sidi Ṛebbi tlata iberdan d uqdis. Netta yeṣfa, yebɣa ad dderya-s ara iɛemṛen tagelda-ines azekka di ddula Ṛebbi, ad ilin d wid yeṣfan. D tagi d ssebba i f i d-yusa Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Win akken i ten-iṣeffan, yeɛni win akken i ɣ-iṣeffan nekni, lakk d wid yeṣfan d nekni. Yeṣfan, anwi? Acu lmeɛna-s? Igad iqeblen, slan awal n Sidna Ɛisa, rran-t ar wul-nsen. S wakka i uɣalen ṣfan zdat Baba Ṛebbi. D acu i yenna? Ikemmel yenna, daymi mačči d ara yessetḥiɣ yis-sen. Lmasiḥ Sidna Ɛisa ur yettsetḥi ara yis-neɣ ass-a, ma yella neqbel awal-is, nuɣal neṣfa am wakken netta yeṣfa. Ad nmeyyez kan a leḥbab, ad nini leǧyal neɣ ad nini igduden. Igad ur neqbil ara Lmasiḥ Sidna Ɛisa, igad ur neqbil ara ṣṣfa-agi i d-yusan ɣur Baba Ṛebbi, amek ay teḍra yid-sen di ddunit? Ur sɛin ara ṣṣfa-agi. Ur sɛin ara ṣṣfa, ulac ṣṣfa gar baba-s d mmi-s. Ulac ṣṣfa gar urgaz d tmeṭṭut-is. Ulac ṣṣfa gar lǧiran. Acuɣer? Axaṭer ur qbilen ara win akken i ten-iṣeffan, akken ad ilin ula d nutni d wid iṣfan. Yenna ur yessetḥa ara s watmaten-is. Ur yessetḥa ara s tfamilt-is, d tafamilt n Sidi Ṛebbi yeṣfan, ara ikemmlen tikli di ddunit di ṣṣfa, ihegga-ten i wass ameqqran i d-iteddun. Ilaq a leḥbab-nneɣ ɛzizen ur ntettu ara ass ameqqran i d-iteddun, asmi ara nemyaggar nekni d Baba Ṛebbi. Dagi a leḥbab ad jebdeɣ lbal-nwen. Mi ara nwali awal n Sidna Ɛisa ihedder-d aṭas ɣef wayen yeɛnan atmaten, tagmat, atmaten. Ad naf di ddunit yeqwa wawal-agi atmaten. Win yeddan ɣer wayeḍ ad ak-yini, ad s-yini gma. Ilaq ad nmeyyez mliḥ a leḥbab-nneɣ ɛzizen ɣef wayen i aɣ-d-yenna wawal n Ṛebbi. Ma nwali, ma nɣer taktabt i laṣel n ddunit. Asmi i llan sin lɛibad kan imezwura, yeɛni sin n dderya n Ḥewwa d Adem. D atmaten. Meɛna acu yeḍran yid-sen? D atmaten, qqaren d atmaten, meɛna yiwen yenɣa wayeḍ. Attan tagmat, atna d watmaten, i atmaten yellan di ddunit, yeqqaren d atmaten. Yiwen yenɣa wayeḍ. Dinna ay d-tebda lgirra tamezwarut di ddunit. Atmaten leḥbab-nneɣ ɛzizen, d igad yuɣalen ṣfan, ibeddel-asen tudert-nsen Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Atmaten d igad yuɣalen ttemsemmaḥen axaṭer win akken i ten-iṣfan, ssnen-t anwa, d Lmasiḥ Sidna Ɛisa. D igad i yezreɛ lmaḥibba i d-yusan di lɛinṣer n Baba Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ur nezmir ara ad nili d atmaten ma yella ur nbeddel ara tudert. Ur nezmir ara ad nili d atmaten, ad d-iniɣ am wakken yebɣa Sidi Ṛebbi. Mi ara twaliḍ lɛibad ttemsenɣan, anda llan watmaten? Meɛna s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, acu i yenna deg wawal-is? Yenna ur yessetḥa ara yis-sen ad yini belli d atmaten-iw. Awal-is d awal iweznen aṭas, imi yenna ad xebbreɣ s yisem-nsen a Baba Ṛebbi. Ad k-id-xebbreɣ belli, akken ad twaliḍ belli rriɣ-ten ṣfan. Twalaḍ? Ad xebbreɣ atmaten-iw s yisem-ik, ad rnuɣ ad k-ḥemdeɣ di tlemmast anida? Yenna, ad rnuɣ ad k-ḥemdeɣ di tlemmast anda ttnejmaɛen. Yettwaḥmed yisem n Baba Ṛebbi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, deg wanda i tennejmaɛem s yisem-is. Wagi yura deg wawal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yenna-t-id. Awal n Ṛebbi d awal n Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Acu yenna? Yenna kra n wanda i nnejmaɛen sin neɣ tlata, ma ihwa-yas sin neɣ tlata. Yenna kra n wanda i nnejmaɛen s yisem-iw, d acu yenna? Yenna aql-i di tlemmast-nsen. Aql-i di tlemmast-nsen. Mi ara iliɣ di tlemmast-nwen, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ma iliɣ di tlemmast-nwen Lmasiḥ Sidna Ɛisa, win d-yusan d ṣṣfi lxelq n ddunit, aɛdaw amcum ur yettɣimi ara. Ur yettɣimi ara. Axaṭer gar-awen i yella win i d-yewwin lmaḥibba d lxir ɣer ddunit. Twalaḍ? Gar-awen i yella win, twalaḍ, yettbeddilen ulawen ɣer lxir. Aɛdaw amcum ur yettɣimi ara i tlemmast anida yella Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Am wakken ad nini, ur yezmir ara ad yezdeɣ ṭṭlam akked tafat deg yiwen umkan. Ma ass-a, ma yella Lmasiḥ Sidna Ɛisa di tlemmast-nwen, di tlemmast n dderya-nwen, di tlemmast n lwacul-nwen, d lxir-agi ara yezzin, ara itezzin di tlemmast-nwen. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa yettḥarab fell-awen i dayem. Twalaḍ? D tagi i d lmeɛna i s i ɣ-d-yusa ass-a wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken ad t-nefhem, ad t-nɣer d acu lmeɛna-s, am wakken ilaq lḥal. Am wakken yura di tektabt iqedsen, wagi nezmer ad t-nɣer di Kurintus wis sin, tabrat tis snat, acu yenna? Yenna kra n win yellan di Lmasiḥ. Twalaḍ? Yenna kra n win yellan di Lmasiḥ, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d aqcic, ama d taqcict. Kra n win yellan di Lmasiḥ, yenna yuɣal d lxelq ajdid. Yuɣal d lxelq ajdid. Ibeddel-it. Yenna leḥwayeǧ-nni n zik, dayen ɛeddant ruḥent. Ddnub-nni n zik, dayen iɛedda iruḥ. Lefhama-nni n zik, dayen tɛedda truḥ. Tiḥerci-nni n zik izedɣen ulawen. Tiḥerci izedɣen ulawen, dayen tɛedda truḥ. Kulci ibeddel ɣer lxir. Am akken i d-nniɣ, awal n Ṛebbi yenna-t-id, yenna kulci ixeddem s lxir. Iwumi? Mačči i wid yessnen, mačči i wid ifehmen, mačči i wid iǧeɛlen ssnen amek ara seddun tudert-nsen di ddunit, mačči i wid iǧeɛlen zemren ad d-awin lxir s yiman-nsen, s ddreɛ-nsen, s tmusni-nsen, s wayen i sellen ama sɣur wiyaḍ, ama di lexbarat. Ala, yenna kulci ixeddem s lxir. Iwumi? I wid iḥemmlen Ṛebbi. Twalaḍ? Aṭas ur nefhim ara lameṛ-agi, amek ara ḥemmlen Sidi Ṛebbi. Ad wen-d-awiɣ kan yiwen n lemtel a leḥbab. Mi ara k-d-ihder yiwen, yeɛni lemtel-agi yelha. Ad k-d-ihder yiwen, ad k-yini tamemt ẓidet dayen kan. Amek ara k-tt-id-issefhem? Ad yeddem leqlam ad k-tt-id-issefhem? Ur yezmir ara. Meɛna ilaq ad tt-tɛerḍeḍ akken ad tt-tɛeqleḍ d acu-tt. Ad tt-tɛerḍeḍ s imi-k ad teẓreḍ lbenna-s. Leḥbab-nneɣ ɛzizen, Sidi Ṛebbi yessawel-awen-d i wakken ula d kunwi ad s-tefkem ulawen-nwen, akken ad tissinem d acu-t i d leḥnana-s, d acu-t i d lmaḥibba-s. Di tẓallit n wul-nwen ad tḍelbem ɣur Baba Ṛebbi. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna ur ttaǧǧaɣ ara, ur ttaǧǧaɣ ara berra, eh? Yenna ur ttaǧǧaɣ ara berra, d lmuḥal win ara d-yasen ɣur-i. Am wakken daɣen yura di tektabt Uweḥḥi, yenna aql-i ara n-kkateɣ di tewwurt, twalaḍ? Yusa-d iqelleb-d fell-aɣ, iqelleb-d fell-ak, iqelleb-d fell-am. Yenna aql-i ara n-kkateɣ ɣef tewwurt, yeɛni ɣef tewwurt n wul-ik a bnadem. Yenna kra n win i yellin tawwurt ad kecmeɣ ɣur-s. Acu yenna? Yenna ad ččeɣ yid-s, netta ad yečč yid-i. Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, mi ara d-iwet ɣef tewwurt n wul-nwen Lmasiḥ Sidna Ɛisa, akka am ass-a, d awal-is iwumi tsellem akka. D netta i d-iqellben fell-awen. Ma tellim-as tawwurt, tellim tawwurt n wul-nwen, netta ad ikcem inna, ad ččeɣ yid-wen, kunwi ad teččem yid-i. Lmeɛna-s, ad yili d amray di tfamilt, ad yili seg yiwen di tfamilt, am akka yeqqar, yenna atmaten-iw. Twalaḍ? Ur ttagadet ara ad teskecmem Sidna Ɛisa, leḥbab-nneɣ ɛzizen, s ixxamen-nwen. Mačči d kunwi ad s-d-yawin lmakla, ad yečč. D netta i d bab n lxir, netta ad n-yawin lbaraka, ad n-yawi lbaraka ɣer yixxamen-nwen. D acu yenna? Yenna kunwi ad teččem yid-i, nekk ad ččeɣ yid-wen. Yeɛni ad teččem yid-s lxir d lbaraka ara wen-yesseṛwu, axaṭer ikcem-d ɣer yixxamen-nwen. Axaṭer asmi i d-isteqsa yewwet-n ɣef tewwurt n wul-nwen, kunwi tennam-as-d anɛam, tellim-as tawwurt, netta ikecmen, iwwin lxir d lbaraka ɣer yixxamen-nwen. Ass-agi, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, ddunit tewɛer aṭas. Ma yella ur neqbil ara awal n Sidna Ɛisa, ur t-nerra ara ɣer wulawen-nneɣ, am akka i d-yenna. Ddunit tewɛer aṭas. Dderya-nneɣ ur nezmir ad tt-nṛebbi. Meɛna dderya-nneɣ, ad tt-nettkel fell-as, ɣef Sidna Ɛisa, ɣef Ssid n lxelq, ɣef win yettbeddilen ulawen. Nekni ur nessin ara amek ara nelḥu di ddunit. Ddunit a leḥbab, teččur, am akken ad d-iniɣ, teččur d lminat. Tessen mačči d lmina iṭerḍiqen. Teṭṭerḍiq lmina seddaw iḍarren n lɛibad ur d-rrin s lexbar. Acuɣer? Axaṭer ulac win i sen-iṭṭfen afus. Sani d-yusa Lmasiḥ Sidna Ɛisa, yusa-d i wakken ad aɣ-iṭṭef afus. I wakken ad aɣ-iṭṭef afus, ur itecceḍ ara uḍar-nneɣ. Ur ṭṭerḍiqent ara lminat yudi uɛdaw. Lminat yudi-t uɛdaw di kul amkan. Aql-aɣ d ayen i nsell ass-a, ad twalim lminat amek i ṭṭerḍiqent ɣef lɛibad. Axaṭer ǧeɛlen ssnen anda sersen aḍar-nsen di ddunit, meɛna nutni ur ssinen ara. Meɛna ma nesɛa Lmasiḥ Sidna Ɛisa yennan deg wawal-is, yenna-t-id deg wawal-is. Ɣret kan, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, taktabt iqedsen, awal n Sidi Ṛebbi ɛlayen, awal n Ssid n lxelq, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Acu yenna? Ad nuɣal ad nehder fell-as s ttfaṣil ameqqran. Yenna, nekk d ameksa lɛali. Tessen mačči d ameksa lɛali? Yenna, nekk d ameksa lɛali, yeksa-yaɣ-d am tqeḍɛit-is, nekni d taqeḍɛit-is. Meɛna, yenna, d ameksa lɛali, yefkan tudert-is ɣef tqeḍɛit-is. Ma nesɛa ameksa-nneɣ d ameksa lɛali d Lmasiḥ Sidna Ɛisa, iteddu yid-neɣ. Iteddu yid-neɣ, ameksa lɛali yettawi taqeḍɛit-is anda tella lmakla, anda yella leḥcic zegzawen, anda yella lxir ad isers taqeḍɛit-is. Twalaḍ? Lmasiḥ Sidna Ɛisa ɣer wakka i d-yusa. Ihi, ilaq-aɣ ad nettkel fell-as. S wakka, a leḥbab-nneɣ ɛzizen, awal-agi i d-neɣra ass-a di tektabt iqedsen, i kunwi iwumi d-ittunefk, i wakken ad d-tasem ɣer Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Kra n win yeddan yid-s, d lmuḥal ur yettissin ara nndama, d lmuḥal ur yettissin ara nndama, a leḥbab-nneɣ ɛzizen. Ihi, ad nkemmel di lamer-agi, di tedwilt i d-iteddun, di sya ar imir, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir n Ssid-nneɣ Lmasiḥ Sidna Ɛisa.